Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Иван Яковлев ҫуралнӑ кунӗ умӗн шкулсенче, культура ҫурчӗсенче тата ытти пӗрлешӳре чӑваш чӗлхи эрнине ирттереҫҫӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа ҫӳллӗ шайра тата асра юлмалла йӗркелеме тепӗр сӑлтав та пур. Шӑпах кӑҫал аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитет. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен, Чӗмпӗр, Самара облаҫӗсенчи, Пушкӑрт, Мари Эл республикисенчи вулавӑш, музей, архив ӗҫченӗсем, ӑслӑлӑх ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Конференцие «О вас я болел душой» регионсен хушшинчи марафонпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакансем Иван Яковлевӑн культура тата педагогика тытӑмӗсенчи еткерлӗхне вӗрентес, аталантарас тата упраса хӑварас ыйтусене тишкерчӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллаштарчӗҫ. Марина Яковлева конференцие Пушкӑрт тӑрӑхӗнченех ҫитнӗ. Хӑйӗн ӗҫне вӑл Чӗмпӗр шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ Елизавета Петровӑна халалланӑ. Иван Яковлевич Яковлевпа тӗл пулса калаҫнӑ ӗнтӗ вӗсем чӑнах. Ҫав вӑл вӗрентсе хӑварнипе, пӗлӳ илнипе хамӑр тӑрӑхра вот килсе халӑха ҫутта кӑларса ачасене вӗрентсе пысӑк ӗлӗш хывнӑ паллах вӗсем. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ учительсем ҫинчен питӗ сахал информаци. Ҫак информацине халӑха ҫитерес килет. Кӑсӑкланакансем нумай пуль тесе шутлатӑп. Наукӑпа практика конференцийӗнче чӑвашсен аслӑ патриархӗн Иван Яковлевӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне тӗрлӗ енчен тишкерчӗҫ. Ҫакна пурнӑҫлама архивра, музейре, вулавӑшра тӑрӑшакансен тӗпчевӗсем те пулӑшрӗҫ. Эпир питӗ хавас, пирӗн библиотекарьсем ытти регионсенче те Яковлев ятне манмаҫҫӗ, ун ятне ҫӳлти шайта тытаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн опытпа паллашса хӑйсем патӗнче те ҫак документсемпе ытларах вулакансене паллаштарма тӑрӑшаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Яковлев ҫинчен эпир ун ҫуралнӑ кун кӑна мар, ҫулталӑкӗпех ӗҫлетпӗр. Ун кӗнекисене эпир цифрӑланӑ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ педагога халалласа ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче ҫамрӑксен перформансне ирттерӗҫ. Яш-кӗрӗмпе пикесене ӑсталӑх лаҫҫисем, вӑйӑсемпе экскурсисем кӗтӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.